Halo guys, welcome back to my channel. Kali ini kita jangan ribut, kita mau ngeprank lagi. Saya mau ngeprank teman saya. Jangan ribut, dia lagi tidur ngorok, ya kan? Kita kerjain, tapi bagusnya diapakan ya? Nanti sebentar, itu. Nah itu, oke. Anjir. Sate bisa tidur bangsat. Ada kebo tidur anjing. Ngorok kayak kebo. Pas ditegur ngoroknya hilang bangsa. Kita masukkan di mulut. Bagusnya diapakan ini orang ah. Dia ini teman dari kecil ini. Kerjain bagaimana bagusnya ya? Malas sama ngorok terus. Mau tidur saya tidak bisa. Mungkin anjir. Tidak sadar. Tapi udah tega saya cu. Ada brother. Cabut ah, nanti tak makan nih.
sumpah dia bro, kayak apa? Bro, keringatan dia bro, keringatan. Tapi sebenarnya saya tidak tega bro. Jadi bagaimana? Yang penting kita ada hiburan hari ini. Anjing makin digas anjing. Coba kaget. Kaget aja. Mbak. Kipas ya? Aduh, anjing. Jangan kawan. Anjing. Dia masa bodoh anjing. Aduh. Biarkanlah nanti dia nonton videonya ya. Oke. Next to video bro. Jangan lupa klik subscribe.